Go dey stand. Different things wey dey come up, and one thing I like so much about Nigeria and our entertainment life, when it comes to football, when it comes to music, when it comes to movie, I so much like entertainment. You know say people wey dey buy player for Yankee na Nigeria here dem dey o. Na true na. For Port Harcourt where I dey watch match for Dio, the guy wey buy Ronaldo na for the same beer parlour all of us dey drink o. One day we don dey watch match, the guy don dey shout, "Wetin Ronaldo dey play? After we buy am 250 million euros. Wetin Ronaldo dey play after we buy am 250 million euros?" Dem dey tell am, "Oga, calm down." He say, "No, na after we bought him, why is he playing like this?" Na im time don reach now to buy drink, because that kind beer parlour na the type wey you need to buy drink before you sit down watch match. Na im the woman come say, "Oga, you go buy drink." He say, "Hey, give me Heineken." And dem say, "Heineken na 950 o." He say, "Heineken 950, how?" He say, "Oga," he say, "Oga, na 950." He say, "No, na Heineken cannot be 950. Heineken wey I dey buy for area 250. How is it 950 here?" Na im the woman dey say, "No, Oga, na 950." Na im the man begin vex. Say, "Since when wey Heineken begin be 950?" Na im the woman reply say, "Na since una begin buy Ronaldo 250 million euros, Heineken turn 950." No, Nigerians dey too like problem. I so much like Yankee their football o. Na for Yankee na dem dey transfer player go. You go dey hear 50 million euros. Person net worth. Na you go dey hear, na dem dey use transfer player. For Nigeria, dem dey transfer player. The player no know say dem don even change im club. Two coach go just dey whisper, "You go carry that guy." The next day, the guy go come play for. He no know. Na true, na for Yankee you go dey hear million euros. For Nigeria, one club wey dey our area, wey dey wan sell player, you go see two coach go come. For Nigerian league, the two coach go just sit down. They wan sell player. You go see bag of rice, bag of beans, palm oil. You go wonder if na the player traditional marriage they wan do. Na sell they wan sell the player. A whole lot has been going on. Also, I like to talk about music. You know, I somewhat like the kind of songs wey they produce for this country, but some kind song wey some artists dey sing, e dey marvel me because the lyrics na the type wey be say no be everybody fit relate to, you no fit sing am because say you no dey that position. 4, 5 years ago, Olamide and Phyno dey come, dey do one song, Father, Father, hey, how many of us know that song? It's a bastard song. Father, Father, hey, get my brother, that song na Olamide line, get Olamide sing, sing, sing. Na he say, "Since I lost my daddy, na him he come adopt me, yo." I who no get papa dey sing that song o. I don dey sing that song, I like the song. I know say my father dey hear the song, he dey vex. Every time I go sing am, "Since I lost my daddy, na him he come adopt me, yo, papam, papam." My father don vex, he don go record the song, he don go buy cassette, record, he don know your own part to sing. When I don dey wash him car one day, na I sing, sing, na I reach that part. Na I say, "Since I lost my daddy," na so my father reply me, "Na him your daddy lost you o." Say we lost ourselves. Thank you very much, ladies and gentlemen. All right, ladies and gentlemen, thank you, thank you, thank you, guys, thank you, thank you very much. Please give it up one more time for Bertram, Bertram. Yeah. Yeah. No, you guys can do better. Can do better. Oga, leave condom, clap. Leave condom. I mean, you wan open am. Those of you at home, clap. This one don drink.